Nyob zoo, nyob rau nej txhua tus na. Hmo no kuv niam rov qab los yuav phov peb noj na. Tuav tau los ces ua qoj ces muab xuab. Muab xuab kom nws txhob ib pob thooj ib pob thooj kom nws txhob ua qoj kom nws mos thiaj qab. Muab xuab li no tag ces mam li coj mus ua keeb. Qhov no yog qhov kuv yuav ua keeb os. Yog ncov phom na no. Ncov phom ua ncov npab nauj. Noj ncov phom noj ncov npab nauj na. Siv dab tsi hab tsi niam? Ua taum thiab muab taum tuav xyaw thiab rau piam thaj kom rov qab zib rau xwb. Tsis ua dab tsi os. Ua taum thiab ua hmoov nplej xwb, tuav ntxhuav rau xwb. Ncov phom na, cov laus mas nyiam noj tshaj plaws na ncov phom. Noj tsis noj ces ua ncov phom noj ua si. Los los nag ces ua ncov phom noj ua si. Los nag kawg li. Hnub no mas los nag tshaj plaws na. No ces Ntxawm Yeej tab tom dua nplooj. Tsis yuav nplooj no los puab ncuav na. Cov nplooj tsawb no tseem yog yuav kom tab laj na, cov nplooj tsawb no nyob deb deb ntawm peb no tsis muaj, peb npe tsis laib hlo li. Cov nplooj tsawb no tseem yog yuav xwb os. Yog piam thaj, yog piam thaj, yog nab tas yom. Npaj lub phiab no. Xeeb koj mus pem tsev koj kom txiv Hwm muab rab duv tuaj rau pog rau. Nplej, nplej na. Nplej xyaw taum, yuav ua ob phiab, ib phiab yuav ua keeb, yuav ua kom keeb kom siab, ib phiab ua siab mas do peb phiab nyoos na. Phiab no yog phiab nyoos os, phiab suav yuav muab ua siab mas coj los do ua ke os. Faib koj lub nrab los niam? Tias muab faib koj lub nrab, ces muab ib nrab coj mus hau kom siav. Muab ib nrab coj mus hau kom siav ces qhov no qhov coj mus hau na. Cov mos mos no ces cov no ces cov nyoos. Ua lig lig mas nej tub zog tag tsis tau siav. Ces cov me nyuam yaus no tuaj zaum li no tos ncuav. Koj pom xav noj thiab tsis? Xav noj kawg los? Koj noj noom los? Koj hu li cas na? Los koj hu li cas? Koj hu Xim na. Koj Xim xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Vwj. Koj txiv yog leej twg? Koj txiv hu cas? Hu Yeeb no. Hu Ntxoov Nyiaj sav. Koj niam ne, koj niam hu cas? Los, koj niam hu cas? Koj niam hu tsis paub koj niam lub npe, tsuas rov qab nug tias koj niam lub npe hu cas? Los, Hmoob Yaj sav. Ho koj yog ib niag tub tsi? Koj yog tus tub tsi os? Koj tus tub thib tsi? Tus thawm, koj tus tub thib peb. Ces kuv niam rau piam thaj rau, rau piam thaj rau hauv tau. Npaum, npaum ces kuv niam ntim piam thaj rau. Nej qhov cub ntawd ces nkaus phem nej tsis tau hnov sav los los nej tus no. Txhob rauv ze os. Ua no seb puas qab zib rau. Nej pem thaj tso ko. No kom pem thaj yaj rau no. Nej ua ti tim no. Thaum muab cov hmoov nplej los rau. Tsaus ntuj es. Tib ti, zaum do mas. Tib ti os. Ua nyuaj kawg thiab os, cov ncua phoom no na. Peb mam txawv dej na. Txawv dej os. Xyuas seb, muab diav xyuas seb pom qab zib. Yog sab dej seb pom qab zib, qab zib cas muab nplej rau. Me neej, neb txawv nram hav es poj thiaj ua. Txawv nram poj ua siav mas noj. Txawv lawm noj. Tsis tau muaj neeg txawj ua li lawm, kuv niam thiaj txawj ua nkaus. Peb cov nyab no tsis tau muaj neeg txawj ua li na. Tsis tau muaj neeg txawj ua li na, kuv niam ib leeg thiaj txawj ua. Yog pog tuag los tsis muaj pog ces kawg mus qhov khawv na. Kuv tsis khoom li, kuv tes loj loj av, kuv tes loj loj ncuav lawm. Sawv daws ces ntsia ntsoov pog. No tso kuv tes. Ntub nyab tsis xyaum hloov na. Es koj hloov koj mas. Ntub kawg twb tsis txawj hloov yog cas na. Kuv tseem tau ncuav. Kuv tseem ua cov keeb na, cov keeb na. No yog Ntxawm Fwm nkawd tus me ntxhais na, nkawd twb tau ib tug me ntxhais lawm os. Tau rau hnub no na. Tso quav tag. Txoj puam no txiv hwm laj ntxhua los. Txoj puam no txoj puam muaj plaub. Ntxhais me. So phe yin so. Yuav so me nyuam quav ces muab tau rau hnub los xya hnub ne. Xya hnub rau hnub no lawm yom. Tau xya hnub rau hnub no na. Kuv niam twb muab hmoov nplej rau hauv lawm. Kuv niam tseem muab duav coj los do. Yog tias ua tsis haum ces ko cov ncuav tsis khov tsis qab thiab no. Niam mas ua lawm haum haum. Peb coob coob ces ua ntau ntau, ib lauj kaub. Me nyuam mos liab ua pob. Mos liab yeej muaj pob. Kuv tsis pom ib tug tsis ua pob li thaum no me. Thaum me ces ua pob. Tuaj kiag me nej. Koj tsis nqa tsi os? Es cov nej tsis noj na. Do li no ces qhuav ces nws siav, siav kom los nplaum ces mas coj do cov nyoos na. Tias ua li no ces peb lus Hmoob ces peb hais tias yog ua keeb, keeb ncuav. Tsis paub tias xyov nej hu li cas. Peb hais tias ua keeb ncuav. Xob txawm roo thiab os. Nyuam qhuav los nag tag. Los nag tag. Tsaus tsaus xwb na. Nyuam qhuav los nag tag os. Hnub no ces los nag ib hnub xob nroo ib hnub na. Los nag ib hnub. Yeeb cov taws hnub ib peb mus txiav na. No yog yeeb cov. Tus ko yog tus neeg koj qhuav yuav los hwm? Tus no mus pab qaib dib los? Es cas nws tsis khwv mus pab qaib dib na? Nws zoo nws qaib Hmoob tsawv. Rov los hauv tsev los saib kuv niam ua ncuav, saib puas tau zoo. Twb yuav zoo lawm. Ces zoo li no na. Twb yuav zoo lawm. Ces twb pab pab lawm. Do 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 ces twb siav lawm. Muab txhiab ntug cub mas. Muab no. Tais nkawd twb yuav cov phuam ntau tuaj ne. Nyob mas xwb mog. Tsam no ces zoo nplaum no. Ncuav phuam no mas do nyuaj kawg. Do mob tes tag thiab kub tes tag li. Niam rau siab do mus no. Tag mas zoo nkauj tab sis tsam no mas zoo no. Tsam no ces yuav zoo ntau. Tej muaj cag mas ces tsis muaj cag ces. Zoo, zoo ntau na tsam no. Kuv muab tsaws, muab tsaws mus do. Do las, do las, kuv nphoo li no do las. Qhuav thiab qhov cub tsis do las. Tam sim no ces muab cov nyoos coj los do saw. Muab cov nyoos coj los do saw. Cov nyoos coj los do saw na. Thoob no ces thoob. Ua nyuaj nyuaj. Tsis tau rau koj thiab los na, los na. Lauj kaub me zos, lauj kaub me zos. Kuv laj zuaj xwb. Tom tsev pob. Los a li na. Nkawd tus qees tsis txog rau no. Do sib cam no tag ces mam muab puab cub lawm. Lub lauj kaub me dhau ces muab qee qho rau tom no. Lub lauj kaub me zog lawm. Ua nyuaj kawg thiab ua nyuag phom no. Nyuaj rau qhov peb ua no peb ua yias tsheb tsheb xwb. Tsis muaj diav loj thiab mas yog. Yeej ntxias tus nyuam na. Nyuaj kawg, ua ntej yuav tau noj. Sab tim no los. Tsis tau thawm cov qab. Kuv los do. Muaj tshaib puas loj koj. Koj tes ntub, koj tes txias. Hnub no los, hnub no tsis thuam qaj thiab tiag. No ces do lawm ib tag ces muab pov cia na. Muab pov cia ib pliag zoj ces mam li puab cub. Muab pov cia ib pliag. Ntev ces lawv nqhis cov phom ces lawv qab ua cov phom no. Tau kuv do mas nkaus nkaus tab sis tsam no mas muab ua no ces pav pav no. Nyob tsis tias ua qab na, leej twg xav noj no xav yuav no, hu tuaj tus rau kuv mam ua xa rau nej los tau na. Kuv niam yeej ib txwm ua thaum peb me me los peb yeej noj laus li no. Muab pov cia, pov cia ib pliag zoj ces mam li muab puab cub os. Tam sim no ces los puab na. Kuv daim nplooj no tsis zoo nkauj heev no. Phob tsis los mas ai, neb nyob neb phob. Zij lawm ces kuv puab tau zij zij. Puab tau npaum no na. Lawv tsev nyob qhov twg? Ub, nram Vias Phas. Tsis paub tias xyov nyob lub kheem twg ho kuv tias li cas. Peb puab noj xwb ces peb puab loj. Ib leeg noj ib lub ces tsau plab kiag. Puab muag mas lawv puab me xwb tab sis peb puab noj ces peb puab loj kom los noj ib lub kom tsau plab kiag, kom tsis khav noj dab tsi li. Nplooj phem phem ua ces peb nplooj. Nplooj muab los dua kev cia na cov no na. Ntxawm twb tsis tuaj nrog tuav tsam no yuav cas tau neb noj yom ntxawm. Twb ua ua tus ntuj no na. Muab qhov twg na? Cov tuaj ntsuas pawg lug no ces cov tuaj tos ncuav noj nkaus xwb na. Coob leej mus no na, coob leej mus no tos pog ib leeg ua na. Pog tsis paub, pog thiaj paub xwb, peb tsis paub li. No ces yog kuv niam thiab ntxawm Yeeb nkawd puab. txawj puab ces puab tsis zoo nkauj npaum pog li lawm. Kuv niam ib txwm puab ces txawj puab ces kuv niam puab sai kuv niam puab tau zoo nkauj. Lawv ib tsu na, twb puab yog lawv ib tsu lawm tam sim no. Niam choj. Cov no tsis yog cov taum kab ntsig qus na, cov no cov taum kab ntsig nyem. Cov qus thiab cov chob chob neeg os. Tag nrho cov tuaj zaum tod ces yog kuv pog cov las na. Cov no ces yog kuv pog cov xeeb ntxwv xwb, cov no yog pog cov xeeb ntxwv tag nrho na. Pog cov xeeb ntxwv mas coob tiag tiag. Yog Ab Npais. Koj noj ncuav, siab ntev tau. Koj yog leej twg tus tub? Ab Npais tsis paub qhia li, Ab Npais txaj muag dhau. Lug cov no ces yog kuv pog cov xeeb ntxwv tuaj tos pog, puab ncuav nkaus na. Tej zaum zaws no tos ntag. Pog cov xeeb ntxwv tag nrho. Pog xeeb ntxwv mas coob tiag tiag. Tshav ces puab lawv ib no na, yuav coj mus cub na. Cub tom lub qhov cub, nej mam tuaj nrog peb noj na. Cub tom lub qhov cub tom no na. Mam tuaj nrog peb noj ntuav. Noj ncuav phom, luaj los noj ua ncuav phom. Tsis txawj ua ces ua tsis laib noj na, ua nyuaj kawg nkaus os. Koj tau ib tsum lawm, muab coj mus cub lawm. Ua nplooj vov rau, leej nplooj npog saum no, thaum twg yog nplooj daj daj ces siav na. Cov yog mus cub kiag lawm. Cub na, ib pliag siav kuv mam li thaij nej saib thiab saib zoo li cas na. Siav xwb ntag na. Tsam no ces ncuav siav na. Kab noj ncuav los mas ni. Pom qab os. Qab kawg. Tos kawg ncuav siav na, ncuav siav pog nqa tuaj rau noj. Pom qab heev os. Pom qab os. Qab qab los. Kub kub los. Tshuab mas. yog kawg. Sim no ces siav na. Tsu no twb tsu thib ob. Ntxim qab tshaj plaws li na. Siav lawm, ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj nrog peb noj na. Tsam no ces me nyuam yaus tsuag tag, tsaus ntuj lawm. Lawv twb noj tag ib tsum na, me nyuam yaus noj tag ib tsum lawm tsam no. Ces me nyuam yaus tsuag tag na. Ntxim qab tshaj plaws na. Tab tom yuav tsaws tsu hauv no. Tab tom tsaws tsu hauv no yog tsu thib ob. Qab kawg nkaus li os. Siav. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj na. No yog ncuav phom na, ncuav peb ceg na. Kub kawg nkaus na, qhov tsawv kiag los mas kub kawg nkaus li. Ntau kawg nkaus na, laiv kiag ib phiab no na. Twb tsis tau tag. Ntxim qab tshaj plaws li. Tab tom sov so ntag, leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntxim qab tshaj plaws li na. Dawb paug li no na, ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag na. Tuaj nrog peb noj na. Ncho pab lug li no xwb na. Siav tag na.